Bueno, No lo aquí inte- estamos en un nuevo video de cómo hacer que una fogata de cerillitos. No lo intenten en casa o si no van a explotar. Bueno, estamos acomodando aquí los cerillos. Para esto necesitaremos también una cerillita. ¡Viva México! ¡Vamos! ¡Viva México! Que nuestros amigos quieren ver cómo prende y cómo hacemos la fogata. El experto. Bueno, Bueno. ya casi termino. Como yo tengo hartas cosas en mi casa, tengo unas cajas de cerillos. Pásame la caja de cerillos, ¿no? Aquí está el de este. ¿Dónde está la caja? No sé. Acá está. Bueno, yo tengo hartos cerillos. Y ven, ok. Es la hora que... ¿Como las cebollitas? Es la hora que hay que empezar a aprender. Todavía no juego. 3. Todavía no, tampoco no quieres exagerar, ¿verdad? 2. Todavía no. 2 y media. 2 un cuarto. 2 y un cuarto. Porque no sé. Juan, ¿tú te sabes este chiste? Irá. ¿Qué le dijo? ¿Cómo lo hacen los perros? ¡Wow, wow, wow! ¿Y cómo hacen los pollitos? Pío, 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 pío. No, Po, po, po. no. ¿Cómo? ¿Se rinden? Sí. Aguadito. ¿Cómo hacen aguadito? Aguadito. Ay, qué burros somos. Para que no se vaya la bola de sangre, que sabe que siempre salgo con esto. Haremos bolitas de papel. Es muy tonto, ¿eh? Oye, ¡Viva México! Es muy tonto, ¿eh? Pero ¡viva México! ¡Viva! Ándale, Juan Luis, parece que traes pintadas las uñas. De color ya terminamos. marrón. No, de Ya rosa. tomamos una distancia Rosa. nosotros. Juan Luis, acomódale este. Juan Luis, acomódale este. Bueno, así. Ándale. Procedemos a encender. En 3. El despega Dos. Espérense. el despega comienza. 2 sin cuarto. Acérquense, déjense. 2. Y espérense. ¡Ven! 2. Y... ¡Ahora! ¡Ahora! ¡Oh! Esperemos, ya tenemos botella de agua, sí. No apareció en la botella, Juan. Acérquense, alejen. Tomen una distancia. Vamos a hacer malvaviscos. ¡Traigan los malvaviscos! Nomás Malvaviscos. Hay malvaviscos. los babiscos. ¡Trae más servilletas, Daniel! ¡Corre! Ya no. El agua. Malvaviscos y malvaviscos. Eso es todo, casi termina. Y como nosotros pues, ya casi nos vienen, hay que apagarla. Porque luego, ay, nos va a ir muy peor. Con los puros palmadas. ¿Ustedes creen? Otra Y vez. ya la apagaron. Ya la apagamos. Lo que sigue es agarrar una. ¡Daniel, no estás agarrando! Ay, Agarrar una. sí, pero no me mojen. No me mojen. Parece que voy... Gracias. Suscríbanse a nuestro canal. Ya. Ok. Juan. Suscríbanse a nuestro canal. No, todavía no. Ya apágala.